біз оны күтемізде жүреміз. Осыз бәрі тезірек болар еді. Қашан көрсең уақыт та келмейді. Э, мына сайтан алғыр Асан, қайда жүр? Hello, handsome. You look lonely. I can fix that. Асан, сайтан алғыр, қайда жүрсің сен? Сені ғана күтіп тұрмыз ғой. Келе жатырмын, келе жатырмын. Осы иттің баласы, қарғыс атсын сені, мал, жек сұр... Қайда қаңғыр жүрсің сені? Иә, саған, жалғыз қаласың. Салам, жігіттер! Анекдот айтып берейін бе? Бірде Есет батыр мен Қамбар батыр кездесіп қалады. Есет батыр, Қамбар, артындағы дорбада не бар? А, ол ма? Екі қас құрстан... Бұғар, Асан! Бар мекен? Иә, мақсат, бар сияқты. Әліфикаратуы! Әл тарахайды, айдын! Так, сезген жоқ. Стоп, сұрынды! Тимур, магнит қашанске қосылады? А, я, калибрге кір, жылтыраған киім ал, ол жерге қатын магниті орнатылған. Бауырларың мен осы жаңалықпен бөлісіңдер. Жарайт. Сау ол. О, кетіп. Есет батыр оған. Қайда ғасқылар ол, Қамбар. Қазақтар ғой. Иә, саған қазақтар. Жарты саған тап жек қойды.